يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله عليه وسلامه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وإن كل ضلالة في النار. إخوة الكرام، лерхӀаме дола бусалба вежарий, вайна хьатӀайоагӀаш яр, хьатӀакхаьча аьнна латташ яр еза ха я. ТӀаккха еза ха лархӀарах, «ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب», йоах Дала Къуръан чу. Дала лоархӀаш йола ха, Дала лоархӀаш йола моттиг, Дала лоархӀаш йола ханаш лархӀар, «فإنها من تقوى القلوب», Даьлах кхерар да из. ТӀаккха Даьлах кхераш вола саг еза ха малагӀа я, еза моттиг малагӀа я, Дала деза де аьннар дезар малагӀа да, хьожа-хьожаш, лоархӀа-лоархӀаш, иман дола нах цу тӀа сутара хул. ТӀаккха малагӀа бутт ба из? Мишта бутт ба из? Фу ха я из? Дала йоах Къуръан чу, أستعيذ بالله: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». Из мархий бутт ба из, цу чу Къуръан доссадаь. Из Къуръан да наха мел эшаш дола хӀама цу Къуръан чу Дала цу элчан суннатагахь белгалдаьккха, иштта белгал долаш шариӀат доссадаь бутт ба из, хӀана аьлча мархий бетта чухь Лайлатул-Къадри бийсан доссадаьд Къуръан. Лавхьул-Махьфузера Ӏодоссадаьд. Цул тӀехьагӀа пайхамара 23 шера Ӏокхихьад Жабраил малайко, عليه السلام. Дала йоах: «إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر». Лайлатул-Къадри бийса чу доссадаьд оаха Къуръан. Хой хьона цу бийса, 1000 беттал дика я хьона, йоах. «إنا أنزلناه في ليلة مباركة», йоах кхыча сурат чу. Беркате йолча бийсан доссадаьд оаха. «فيها يفرق كل أمر حكيم». Масса долаш дола хӀама белгалдоаккхаш дола. Иштта йола бийса я из. ТӀаккха из бийса мархий бетта чухь я. Къуръан мархий бетта чухь дессад. Мархий бутт кхаьба саг, «الحسنة بعشر أمثالها», йоах элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьа дика Дала 10 диканца дӀаязду, йоах. ТӀаккха мархий бутт кхаьбача, мархий бутт кхаьба саг 10 бутт кхаьбачоа тара ва, цу тӀехьара ялх ди цунга дӀахеттача, ши бутт кхаьба, шера марха кхаьба, мархий, марха кхаьбачоа тара ва, иззал Дала дика даьд укх уммата, укх уммата енна йолаш йола хан кӀезига хиларга хьежжа, Дала дукха маьл хулаш къахьийгача, иззал болх хул. Къуръан, вай тахан дувцаргдар а, вай тахан хьоахадергдар, Дала мукъалахь вайна низ кхоаче, укх мархий бетта чу десса дола Къуръан, укх уммата мел миссел цу Къуръана тӀатайжа да тахан латтача заман. Мел чӀоагӀа вайна из Къуръан эшаш да, мел из Къуръанца вай тӀера дӀадаларах, мел дунен чухь Дала сийсаздоах вай, мел къематдийнахь Дала юкъагӀертаргья вай цу дийнахьа, из элчано, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккхад ший суннатагахь. ТӀаккха Ӏаламнаха а, Дала мукъалахь, хӀанз хьакхаччалца белгалдоаккхаш, из Къуръан лерхӀам чӀоагӀа болга ховш, цун сий чӀоагӀа де дезалга ховш. Вайна тахан хиннар а, тахан уммата тӀалаттар а, Къуръан а, элчан суннат тӀера дӀабалар, хӀаране. «كل حزب بما لديهم فرحون», йоах Дала Къуръан чу. ХӀара тоаба шийга кхаьчачоа гӀаддаьха. ТӀаккха: «وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله», яхар аят да, аят Ӏомаде дезаш да, маӀан кхетаде дезаш да. Ер нийса болаш бола никъ ба ер, укх тӀера дӀа ма валалахь. «ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله». Укх тӀера дӀаваргва хьо, наькъашта хьо тӀехьавале, йоах Дала. ТӀаккха из Къуръан мишта да из? «شهر القرآن تصعد فيه إلى معالي الإيمان والمعرفة بالله، ويلذ بالأنس بكتاب العزيز، شهر التدبر والاعتبار والخشية، Из да из Къуръан. Иман совдоалаш, из иман чу саг соввоаккхаш, из дешарга хьежжа, из кхетарга хьежжа, цун АллахӀ вовзийташ, из Къуръан дешача хана цун са паргӀатдоалаш, хӀана аьлча сий долаш волча Даьла къамаьл да из, адамий къамаьли АллахӀа къамаьли цхьаккха дича цхьатара хила йиш яц, хӀана аьлча хьона асар ергьяц Даьла къамаьло мара, е Дала йоах яхаш долча элчан къамаьло мара. شهر التدبر والاعتبار والخشية. Из хьо кхера везаш, Ӏа уйла е езаш, укх мархий бетта чу десса дола Къуръан. Из пайда хьаэца безаш да из, хӀана аьлча саг, йоах Ӏаламнаха: بلا قرآن كالحياة بلا هواء ولا ماء. Из саг ва хьона, йоах, Къуръан цунга нагахьа санна ца хой, е деша цунна ца хой, е дагахьа Ӏомадаь веце, е Къуръан чу йоах аьнна Дала яхаш, дий хьона, из дӀатӀаэцаш веце, из Къуръан шийгахьа доацаш вола саг ва, йоах, كالحياة بلا هواء ولا ماء. Са хьал ца доаккхалаш, е хий доацаш саг воалларгвий укх дунен тӀа, воалларгвац, цу хьисапе адама эшаш да из Къуръан, йоах. Иштта: وهو بمثابة الروح للبدن خير جليس لا يمل حديثه. Из Къуръан да хьона из. Мишта да из Къуръан? Из сага дег чу долаш дола, цу дегӀа чу долаш дола дог, из дог хьисапе, цун дегӀа эшарах тара Къуръан эшаш да укх уммата. Из Къуръан деша аьнна саго кӀаьдлургвоацаш, е кӀорде дергдоацаш, мел Ӏа дукха деше а, Ӏа из кхетадеш, цо фу яхар хьона ховш хилча, иззал маӀан да из. قد جاءكم نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع سبل السلام ويخرجكم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم, йоах Дала. قد جاءكم نور وكتاب مبين. Сий долаш волча АллахӀагара лур дера шоана, белггала долаш шариӀат дера шоана цу Къуръан чу. يهدي به الله من اتبع سبل السلام. Нийсача наькъа тӀа баьнна болаш бола нах, Дала яхар деш болаш бола нах нийсбеш, царна луре болаш никъ ба хьона из. ويخرجهم من الظلمات إلى النور. Боадонашкара арабоахаш, сийдолча чубоахаш бола никъ ба хьона из Къуръан. بإذنه, ший къахетамца, ший пурамца. ويهديهم إلى صراط مستقيم. Из никъ ба хьона из. МалагӀа никъ ба из? Нийсача наькъа тӀа хьо дӀатӀавоаккхаш бола никъ ба хьона из Къуръани суннати. ХӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا كتاب الله وسنتي. Аз шоана юкъе дитад, йоах, Къуръани суннати. ЦӀаккха шо тувларгдоацаш. ЦӀаккха шо тувларгдоацаш, цу тӀа шо латташ мел долча хана. عضوا عليها بالنواجذ, йоах кхыча хьадисагахь. ТӀехьашкара кхал Ӏа тоӀаяь лацалахь, йоах. ХӀана аьлча тӀехьашкара кхалца Ӏа лаьца хӀама чӀоагӀа лоац, йоах. Цергашта лаьцарах тара дац, йоах Ӏаламнаха, тӀехьашкара кхал цунца лаца деза из, йоах. Цудухьа أوتيت مثل القرآن, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, ومعنى الحديث. Из Къуръан морг дерсац сога, аьннад, из Къуръан санна деза долаш, лерхӀам болаш, дешаргахь иззал маьл болаш деце а, иштта долаш Элчан суннат да, цхьатарра хьадоагӀаш да уж. Цудухьа из Къуръан бусалба саг мишта хила веза мархий бетта чухь? Мархий бетта чухь ший дегӀа саго де дезаш ши гӀазот да, йоах Ӏаламнаха. Эггара хьалхардар, йоах, дийнахьа марха кхабарца, шоллагӀдар да, йоах, бийсанна цо ламаз дарца, таравихь ламаз вай деш дола, кхы дӀахо тахӀажжуд юха, Ӏуйрийкъа ламаз деш дола. Цу шин хӀаман юкъе барт баьр, ши хӀама деш вола саг, цу шинне хьакъ лорадаь саг, цу тӀа сабар даь саг, وفي أجره بغير حساب. Цхьаккха хьисап доацаш Дала бекхам бергба кхаба ма дезара марха кхаьба сагга, лорае ма еза бийса лораяь сагга. КаӀбо йоах: ينادي يوم القيامة مناد. Къематдийнахьа кхайкаргва, йоах, кхайкар. ХӀаране шийна боагӀаш бола маьл хьаэца, шийна боагӀаш бола боарамах. غير أهل القرآن والصيام. Къуръанни марха кхаьба бола нахи. يؤتون أجورهم بغير حساب. Цхьаккха хьисап доацаш, боарам боацаш хургба хьона цу шинне. Къуръан дийшача наьха бекхами, марха кхаьбача наьха бекхами. ويشفعان له أيضا عند الله عز وجل. Сийдолча АллахӀагара шафаӀат дергда цар. كما في المسند عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم. Элчано аларах: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي ربي، منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, мархои Къуръанои шафаӀат дергда аьннад, мархо аргда аьннад: Везан Даьла, со бахьан долаш даарча хӀамах юхакхийттав из, ший дегӀа безама юхакхийттав из дийнахьа. ШафаӀат дайта сога. ويقول القرآن: منعته النوم بالليل. Бийсанна цо еш йола набара юхакхийттав из, со бахьан долаш, аргда Къуръано. قال: فيشفعان ТӀаккха царна шафаӀат дергда йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. فالصيام يشفع لمن منعه الطعام والشهوات المحرمة كلها، سواء كان تحريمها يختص بالصيام كشهوة الطعام والشراب والنكاح ومقدمته أو لا يختص به. Из марха кхабари, из Къуръан бийсанна дешари, хьа дегӀа безамах, хьона хьанал даь долаш долча дегӀа безамах хьо юхатохаш хила деза из, йоах Ӏаламнаха. Хьона хьанал даьчох. ХӀана аьлча даа хӀама даа хьанал да, бакъда даа хӀамах юхакхет хьо. Вайна даа могадаь доацаш хӀамаш да, корта бухабеш дола хӀама дале, е хьакхын дулх дале. Со хьатӀавета юхакхета ма везий, цу хьарамча хӀамах юхатохаш да из саг, дий хьона, марха кхабарах, цун иман совдоаккхаш да из, хьаметтавоалаш да из. Вокхо юхакхет из. ТӀаккха иштта да из, йоах, из марха. Иштта хила деза, йоах, из Къуръан саго дешаш долаш. Бакъда, йоах, сов долаш дола къамаьлах юхакхета веза из, хьарам долаш дола къамаьл, марха дале, дийце. فإذا منعه من هذه المحرمات كلها فإنه يشفع له عند الله يوم القيامة. Нагахьа санна цу мархо, цу Къуръано из саг юхатеха вале хьарамча хӀамах, цо кхаба безаш беса марха кхаьба. فهذا لمن حفظ صيامه ومنعه من شهواته، وأما من ضيع صيامه ولم يمنعه. Бакъда, нагахьа санна из лоравенна вале, цо хьарам дарж даь деце, тӀаккха дергда цо шафаӀат цу мархо. Бакъда из нагахьа санна юхакхийтта веце, فإنه جدير أن يضرب به وجه صاحبه ويقول له: ضيعك الله كما ضيعتني. Нагахьа санна даа хӀама ца дуаш из юхакхетар мара, хьарам мел дола хӀама хьадеш ва, наха гӀийбаташ еш ва, наха доацар тӀакхоллаш ва, йоахар дувцаш ва, а тоане хӀама лочкъаш ва, марха да са аьнна, Дала Ӏа со доадарах тарра Дала воагӀалва хьо аьнна. Ламаз лартӀа де дезаш беса хьа ца дарах саг Дала воагӀалва хьо аьнна. Ламазо аргда аьннадий? Аьннад. Цох тарра да йоах, цу мархо хьога аргда йоах, со Ӏа доадарах тарра Дала воагӀалва хьо. ХӀана аьлча, كما ورد مثل ذلك في الصلاة، قال بعض السلف: إذا احتضر المؤمن يقال للملك: شم رأسه. قال: أجد في رأسه القرآن. Бусалба саг, Даьлах кхера саг, Дала царех долда вай, иман дола саг, цун са лакхе кхаьчача, малейкага оал йоах Дала: شم رأسه. Корта. Корта мишта ба цун, корта хьажжаккхача, قال: أجد في رأسه القرآن. Къуръан да укхаза, Везан Даьла, аргда малейко. شم قلبه. Дог мишта да цун? فيقول: أجد في قلبه الصيام. Дег чу марха хиннад укхун, марха кхоабаш хиннав ер. فيقال: شم قدميه. Когаш, кога хьал мишта да цун? فيقول: أجد في قدميه القيام. فيقال: حفظ نفسه، حفظه الله عز وجل. ТӀаккха аргда: лораваьв цо, ший дегӀ лорадаьд цо воча хӀамах. Дала лораваьв из. Тахан са лакхе кхаьчача дийнахьа, эггара хала долаш долча дийнахьа, Дала сатем, сабар доссадаьд цунна. Дала Къуръан чу йоах: Са хьезе ма хила, сагот ма хила, аргда оаха тхай овлияашка, оаха уж яхар деш хинна болча нахага. Мича хана? تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Малейкаш доссаргда царна тӀехьа. Хала момент я из чӀоагӀа. Цул хала йолаш ха хьатӀайоагӀаргьяц. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. Малейкаш дессача, кхера ма кхера, сагот ма де. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Ялсмален царна кхаъ боаккхаргба цунга Дала. Саг дӀакхалхаргвац, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из дӀакхалхале, ялсмала чу хургйола, жожагӀате чу хургйола, ший хургйола моттиг цунна бӀарга ца яйташ Дала. Вай кийчо е езаш, вай ханаш дӀаихай. حفظ نفسه، حفظه الله عز وجل، Дала лораваьв из. وكذلك القرآن إنما يشفع لمن منعه من النوم بالليل. Иштта шафаӀат дергда Къуръано, вай ма аллара, бийса цо йоаяле. فإن من قرأ القرآن وقام به فقد قام بحقه فيشفع له. Цун хьакъ лорадаьд цо. Из нагахьа санна ламаз цо даь дале, имам дӀаваххалца ламаз даь саг, аьннад Элчано, бийсанна сахалца ламаз даьчох тара ва, аьнна. وقال ابن مسعود رضي الله عنه: Къуръан дешаш вола саг, цун хила дезаш хьакъ да, йоах Ибн МасӀуда. Ибн МасӀуда кӀант Элчано: «اقرأ علي». Къуръан дессав пайхамар. Ибн МасӀуда кӀант цо: «اقرأ علي», деша, аьнна. «كيف أقرأ وعليك أنزل», аьннад Элчано Ибн МасӀуда, رضي الله عنه. Мишта деша да аз, аьннад, хьона тӀа десса деза. Сона кхычунгара ладувгӀаш хоза хет, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьавола саг шийна деша ца хой Къуръан. Пайхамара куц даь яхаш вай. Цхьавола саг Къуръан шийна деша ца хой, Къуръан дешаш хьахезача, е Къуръан чу йоах Ӏоаьлча, бӀаргех хий Ӏододаш, дог тохалуш, иштта иман долаш хул. Цхьавола саг Къуръан чу йоах Ӏоаьлча, хьа къамаьл котдаьккхе ший къамаьл, ший дар дош чӀоагӀа оттадей. Вай Дала лорадолда, декъаза воалла ца доху из. Цо Къуръан чу яхар цо дӀатӀаэца деце, из декъаза ца воаккхаш бита веза. ХӀана аьлча, дӀа хӀама дац, дегаш Даьла кара да, адамий кара дац дегаш. Ибн МасӀуда йоах: том ба, йоах, Къуръан ховш волча сага, Къуръан дешача сага. رضي الله عنه، أن يعرف بليله إذا الناس نائمون. Нах бийша бадача хана Къуръан дешаш хургва хьона, йоах, Къуръан сий деш вола саг. Дийнахьа уж болча хана, нах цар даа хӀама дуача хана, марха кхоабаш хургва хьона, йоах. وببكائه إذا الناس يضحكون. Нах беле а велхаш хургва хьона, йоах, Къуръан ховш вола саг. وبورعه إذا الناس يخلطون. Из Даьлах кхераш, юстара волаш хургва хьона, нах дӀай-хьай вӀаши уж бале а, сакъердалуш бале а. وبخشوعه إذا الناس يختالون. ТаӀа хургва хьона нах кура болаш, батамаш ура ухташ хана, Къуръан ховш вола саг, Къуръан лерхӀам беш вола саг, таӀа хургва хьона, йоах Ибн МасӀуда. وبحزنه إذا الناس يفرحون. Сахьийза хургва хьона из. Нах гӀадбаха болча хана Къуръан чӀоагӀдендаь, Дала яхар чӀоагӀдендаь, къематди чӀоагӀдендаь, из кхетадеш. Сахьийза хургва хьона из, сапаргӀатдаьнна хургвац хьона из. وهذا إحسان الله على عباده فيه أن يعظمه العباد. Дала даь дика да из, цу наха из мархий бутт сий дар, цу Къуръан сий, وأن يكون موسما له للعبادة وزادا عظيما ليوم المعاد. Царна сезон оалкх эрсий меттала аьлча. Ха я из мархий бутт. Доккха долаш цо кийчбе, кхача кийчбе, цун бахьан да из мархий бутт. ويدل أيضا على استحباب دراسة القرآن الكريم في شهر رمضان المبارك والاجتهاد في ذلك والعناية بهذا الأمر أتم العناية. Цу Къуръан деша тоам ба цу мархий бетта. Из Ӏомаде тоам ба из ца ховчоа. Из геттара дукха деша тоам ба. وعرض القرآن على من هو أحفظ له والزيادة في مدارسته. Къуръан дагахьа Ӏомадаь вале, Къуръан дагахьа Ӏомадаь нах ба, Дала мукъалахь, тахан вай мехка ба дагара Ӏомадеш бола кегий нах. Къуръан Ӏомадаь вале, тоам ба хьона, йоах, мархий бетта чухь. Геттара из Къуръан дукха дешар, цхьанне шоллагӀчоа дӀадувцаш, шийла дукха ховчоа, шийна проверка яйташ, Ӏомадеш, цун уйла еш, цун маӀан фуд ха гӀерташ. Къуръан царна хила беза мархий бутт болх дукхагӀбар. Марха кхабари Къуръан дешарци. Бакъда нах марха кхоабе, нах Къуръан деше, цу тӀера дӀахьийза нах ба. Тхьовра вай ма аллара, марха Ӏа кхаьба дале, Ӏа Къуръан ца деше, хьо бехача хӀамах юхатохаш веце, لا يزيد صاحبه إلا بعدا، ورب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش. Хийла марха кхоабаш саго мецвалари хьогвалари мара кхы пайда хьобац мархах. Хийла ура латташ саго ура латтар мара, бийса йоайар мара хургдац. وكل صيام لا يصان عن قول الزور والعمل به لا يورث صاحبه إلا مقتا وردا. فيا قوم أين آثار الصيام؟ Мичай, йоах, марха кхаьбача наьха лар мичай? Нагахьа санна хьо марха кхоабаш, хьо харц хьа, тхьовра ма аллара, харц хӀамаш хьадеш вале, харц тешал хьо деш вале, Дала ма де аьннар хьо дуташ веце, цох марха хургдац, йоах. Марха кхабари марха тӀера далар хургда, бакъда цун пайда ма хургбац. ولا الشيخ ينزجر عن القبيح. Е воккхачул тӀехьагӀа вац цхьавола саг бехача хӀамах юхакхеташ. Е зӀамсаг вац. Мичад вай, йоах: إذا سمعوا داعي الله أجابوا الدعوة وإذا تليت عليهم. Дала йоах: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Иман дилла нах ба хьона, йоах, Даьла хьоахавеш Къуръан Ӏа хьоахадича, догаш кхерлу цар. Фу хургда царна, бекъ малагӀа ба царна, Суратул Анфал. «أولئك هم المؤمنون حقا». Боккъал болаш бола бусалба нах, иман дилла нах уж ба хьона. Иман дараш уж ба хьона. «لهم درجات عند ربهم». Сийдолаш болча АллахӀагарга йоккха маьл ба царна, ялсмале я царна, «ومغفرة», къахетам ба царна, рузкъа да царна, сийдолаш волча Дала царна луш. Иштта да Къуръан. Къуръан лерхӀам бар: «قراءة وحفظا، تعلما وتعليما، مدارسة ومذاكرة». Дешарца, наха Ӏомадарца, кердадаккхарца, цу Къуръан уйларца, «عناية وتطبيقا». Из Къуръан Ӏомадаь, из кхетадаьчул тӀехьагӀа, из хьадар: «إن ذلك كله لمن سمات الأخيار وعلامات الأبرار». Из да хьона Даьлах кхераш болча наьха белгало я хьона из. «وكلما ازدادت الأمة وازداد المسلمون تمسكا بكتاب الله وعناية به ومحافظة عليه تعلما وتعليما زادت فيهم الخيرية ونما فيهم الفضل». Уммат, Элчан уммата, уммат Къуръана тоссаденна мел долча хана, из цар дешарца, цу тӀа из латтача хана, цо уж товсабелла болча хана, Дала дикангахьа совбоахаргба уж, Дала ший камаьршал лургья царна. «وكثر فيهم الخير». Дикангахьа совбаргба уж. Имам Бухарес дувц ший Сахьихьагахь, رضي الله, Дала къахетам болба цох. عن عثمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шоах эггара толаш вар ва, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, Къуръан Ӏомадаь, из наха дӀахьийхар. فالخيرية عباد الله مرتبطة بالقرآن، مرتبطة بالقرآن، فكلما ازدادت الأمة تمسكا بالقرآن قراءة وحفظا، تلاوة وتدبرا وعملا وتطبيقا، زاد الخير فيهم ونما الفضل. Из Къуръан, вай ма аллара, Ӏомадарца, цунца из товсабенна болча хана, цунга из ладувгӀаш болча хана, из цу умматагахь дика дӀахургда хьона. Из уммат саго эшадергдац хьона, из кӀалдутаргдац хьона. بحسب تمسكهم بكتاب الله جل وعلا. ولهذا روى أبو عبيد القاسم بن سلام في كتابه فضائل القرآن عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما. Из бахьан долаш, Абу Ӏубайд ал-Къасим яхачо дийцад, Къуръан лерхӀам яхача метте ший жайнагахь, عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна, أنه قال: عليكم بالقرآن فتعلموه وعلموه أبناءكم فإنكم عنه تسألون وبه تجزون. Цо аьлар йоах: Къуръан дешалаш, из Ӏомаделаш, шоай дезала Ӏомаделаш из, къематдийнахьа Дала хоаттаргда шуга из Къуръан. Цу Къуръанца бекхам бергба шоана, وكفى به واعظا لمن عقل، فشأن القرآن عظيم ومكانته عالية. Из Къуръан тоъаргдар хьона хьехам хила. Кхы дика хьехам мичахьара бе воаллар хьо, йоах цо, Къуръан чу бар мара. Цхьа волча саго оалаш аяташ цо дукха хӀана деш хьо, аьле. Къуръан тӀара дика мичахьа дешаргда из, кхы толаш мичара дахьаргда из къамаьл. فشأن القرآن عظيم. Къуръан лерхӀам чӀоагӀа ба, ومكانته عالية. Цун моттиг лакхера я хьона, فهو سبيل عزة الأمة وأساس سعادتها. Укх бусалба дина сий цу Къуръанца да хьона. Укх бусалба дина даькъала хилар, сапаргӀатадалар, из Къуръанца хоттаденна хилар да хьона. وطريق فوزها وفلاحها في الدنيا والآخرة. Дунен а къематден а уж котбаргбари, уж даькъала хургбари Къуръанца уж хоттабалар да. فالواجب علينا, вайна тӀа декхар да, из Къуръан сийдар да вайна тӀа, из лархӀар да, из Ӏомадар да, цунца лерхӀам дукха хилар, цу тӀа вай уйла лоаттаяр. ولا سيما ونحن نعيش في شهر رمضان الكريم. Къаьстта, къаьстта укх мархий бетта чу да вай, езача хана чу да вай. إن السعادة والطمأنينة في تعظيم كتاب الله وتلاوته والرجوع إليه واتباعه والاهتداء بهديه والشقاوة في الإعراض عنه. Деррига даькъала хилар, деррига котвалар, сапаргӀатадалар Къуръан дешарцеи, Къуръан Ӏомадарцеи, Къуръанца Ӏамал яр да, йоах цо. Деррига доакъазло, сага лаьттан букъ тӀа мел дола рузкъа из да веце, Даьла динах из дӀавийрза вале, са хьайза волаш сапаргӀатадац цунна, деррига даькъаза са хьовзар а, Къуръан тӀа из дӀавалар, Даьла наькъа тӀара из дӀавалар да, والاستهانة به وهجره, из Къуръан теркал ца дар, из деша бесса ца дешар, из Ӏом ца дар, цун лерхӀам кӀезига бар. لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون, яхад кераста наха Маккара. لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. Къуръанга ла ма дувгӀийталаш, яхад нахага. Оаш ца дувгӀар меттале, нахага ма дувгӀийталаш. Къуръанца пайхамара асхьабаша дешача хана, والغوا فيه لعلكم تغلبون. Шоай къамаьл котдаккхалаш. Истола багӀе, миччахьа багӀе. Тезет дале, йоагӀаш дале, йодаш дале, Дала йоах, Элчано йоах яхар мара, Цул сий долча мала къамаьл хургда. Из къамаьл деча хана Ӏа цун къамаьл дохадеш хилча, цу сага къамаьл дац Ӏа дохадер, Ӏа дохадер Даьла къамаьл да. وإذا قرئ القرآن لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. Укх Къуръанга ла ма дувгӀа. Къуръан дешача хана шоай къамаьл котдаккхалаш, цӀогӀа хьекхалаш, козагӀдовлаш. لعلكم تغلبون, котдала тарлу шо. Котваргвац, хӀана аьлча, жугтий чу веант Бани Къурайза. Бани Къурайзат, дий хьона, маӀа бараш боабе беза, бисараш плен хила беза, тийша болх баьб, аьнна, царна кхел лаьчул тӀехьагӀа, цигача тӀавилла волчох ший корта баьккха, ший корта боаккхар ховш, ше дӀавугарга. ЦӀаккха дехке ваьнна вац со, аьннад цо, айса хьона духьал деш моастагӀа ва. Хьал цо мишта йоах. ЦӀаккха дехке ваьнна вац со, аьннад, айса хьона деш моастагӀа ва. Бакъда, аьннад, Далла духьал тӀом баьр Далла эшаваьв дилла, аьнна. Далла духьал тӀом баь жугти ва, ца ховш вац из, ховш ва из. Айса фу леладу ховш баьб аз, йоах цо. Вай вийца Абу ЖахӀал. فرعون هذه الأمة, аьннад цо Элчано, صلى الله عليه وسلم, укх уммата ФирӀавн. ВаллахӀи, аьннад, из Къуръан цунгара доацилга, из Даьлагара долга ма хов сона, аьннад, бакъда, аьннад, цун уллув Ӏооттаве тха вац, аьннад, со дийна мел волча хана моастагӀал леладе деза, дӀачакхваргва со, аьннад. МоастагӀал дӀадаккха деза, Даьлацара, Элчанцара моастагӀал. Нах-м гӀалат боал, бакъдар оал, харцдар оал, нахага хьежаш эшаш дац дин хьа. Дин: القول ما قال الله وقال رسوله, йоах цхьан Ӏаламсаго байтага. Къамаьл да хьона, йоах, Дала йоах, Элчано йоах, аьнна, дӀахо дар къамаьл дац. Цунна духьал долаш дале а дац. Цига денз лерхӀам бола къамаьл лерхӀам бергба, сий дергда, моттиг ергья. Иштта да Къуръан вай ха гаьна яьннай. يقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Сурат Али Ӏимран. يقولون هو من عند الله وما هو من عند الله. Сий долаш волча АллахӀагара да ер яхаш да цар къамаьл, йоах. АллахӀагара да ер яхаш. وما هو من عند الله. АллахӀагара ма дац из, йоах. ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Сий долаш волча АллахӀа харцо тӀа ма кхолл цар, йоах, ха ма хов царна шоашта харцо тӀакхоллалга. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. МалагӀа ва, йоах, Далла харцо тӀакхеллачул доккха зулам даьр малав? أو كذب بآياته, е цу Даьла аяташ харцдаьчул доккха, цул доккха зулам даьр малав? Даьр вац цаӀ ма укх Даьла лаьтта. ХӀана аьлча, ширкал ма де, Даьлаца новкъост ма тоха аьнначул тӀехьагӀа, йоах, وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Хьайна ца ховш дар Ӏа Далла тӀа тӀакхоллар да, йоах. Фу аьлар да из? Ширкал доккха да, йоах, тӀаккха. Далла тӀакхоллар дий Ӏа? ХӀана аьлча, من كذب علي متعمدا, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, шийна ха а ховш сона тӀа харцо тӀакхелла саг, فليتبوأ مقعده من النار. ЖожагӀата чухьара ший гӀанд хьалохалда цо, аьнна. А со Нухь ибн Марьям яхаш цхьан саго аьннад, доацаш дола хьадисаш вӀашагӀдехка саг ва из. Аьннад, со Дала сайна маьл хилар дог доахаш ва со, аьннад, е доацаш дола хьадисаш арадаьха, дика хӀама де воалл со, аьнна. Дика хӀама де мала де воалл хьо? Дала Къуръан чу хьааьннар вайна, Къуръан чу хьааьннар, Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьааьнна йола Ӏамал, Ӏибадат, вай хьадеш, вай хьаде низ кхоачаш боацаш, иззал дукха да-кх. Марха кхабаргахь да. ХӀана аьлча, марха кхоабе, цхьан саго, дий хьона, кхо ди бетта кхоабаргда Ӏа аьлча, а кхы а дукха кхаба воалл со, мегаргда, иззал кхаба аьнна, а кхы а дукха кхаба воалл со. Дика да аьнна, иххера цхьа ди кхоаба кхоабаш, цхьа ди доастаргда Ӏа. Кхы дукха марха мишта кхоабаргда Ӏа? Кхо бутт кхоабаргба Ӏа, пхи бутт кхоабаргба Ӏа. Ну, цхьа ди кхоаба кхоабаш, цхьа ди дохадеш хилча, ялх бутт хулий шера хул. Шерал ялх беттал дукха марха кхоабаргда, Элчано хьахьийха суннат из да-кх марха кхабаргахь. ТӀаккха ламазгахь когаш десталца, ламаз а бийсан са хилалца, бакъда хьайна могаш йола Ӏамал. Мархий бутт бале, мархий бутт беце, мархий бутт сутара хила веза саг. Хьайна могаш йола Ӏамал. Далла дукха езаш йола Ӏамал, йоах, ما كان أدومه, эггара даим латташ яр. Ши ламаз дале, цхьа ламаз дале, хьайна дилла долаш хьаде. Иштта да Къуръан. Далла тӀа харцо ма кхолла. Хьай бакъдар ала низ ца кхоаче, йоах Ӏаламнаха. Бакъдар низ ца кхоачаш хул ала. Цхьацца хул хургда. Бакъдар аьнна дац аьнна, цхьа бехказло хила тарлу хьона. Ну, харцдар хьан оалийт хьога низагӀа? Саг валац низагӀа, дий хьона, харцдар дувца. ХӀанз укх заман хьатӀа валац, е укх мехка валац, ала хьакъ лац цхьа саг. Хьога саго харцдар дувца ма йоагӀац? Ай дат. Даьла дин, дий хьона, дӀаэтте, Къуръан вай кхеталургдац яхаш бола нах, керташ хьаькъал долаш вола саго бакъде йиш йолаш дола къамаьл хьаду, из къамаьл кхетаде деза оаш, йоах, ер дӀаэца деза оаш, йоах. Къуръан кхеталургда. Ай вай кхеталургдоацаш дола Къуръан вайга доссача тӀа АллахӀа зулам даьд-кх вай. Мишта хул вай из тӀа, вӀашагӀдоагӀаш ма хилац вай из. ХӀана аьлча, كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب, йоах Дала Къуръан чу. Оаха доссадаьд йоах жай. ليدبروا آياته, аяташ уйла е йолаш, маӀан кхетаде уж. وليتذكر أولو الألباب. Бакъда массане кхетац из маӀан. Массанена дезац из. ДӀа хӀама дац. Далла лайна далар деррига цхьатарра даь хургдар аз шоана, йоах. Даьла хьикмат да, хӀаране ший лоӀаме витав хӀара саг. Къонах, ер кӀай да, ер Ӏаж да. Нийсдар, харцдар ца ховш саг вац. Хаттараш дукха ду. ХӀа ду, хӀа, хьайна ховш да нийсдар хьаде, хьа дега паргӀата дале, наха бӀаргагур кхера веза веце. ТӀаккха. Юха дий, из харцонаш тӀакхул. Из доацаш дола къамаьлаш юкъе доах. Дингахьа доацаш дола хӀамаш керда дий хьона, валлахӀи, динашта дий хьона, хила йиш йолаш дола хӀама. Хьаькъало бакъ де йиш йолаш, хьаькъал ма, адамий хьаькъал Къуръан чухьа Дала яхаш цхьадола хӀамаш да, вайна примерно хьаькъало атта, вай хьаькъалца кӀоаргде уйла йича, хьааьнна хӀамаш да вайга Дала вай бакъ де дезаш. Каш, иззал готта мара доацаш дола каш, бӀарг ма кхоачча паргӀата ду йиш йолаш да, кхы а готта йиш я, хьааьнна дий, аьнна, из чакхдаьннад. Ну, дино хьааьнна доацаш, е Дала аьнна доацаш, е Элчано аьнна доацаш, е асхьабаша аьнна доацаш, динашта дий хьона хьаькъало бакъ де йиш йолаш дола къамаьл хьаэтте, ер бакъ де деза, унах теша веза хьо, а Къуръанах, Къуръан вай кхетадолаш дац. Элчан къамаьл вай кхетаде йиш йолаш дац из. Цхьа кӀоарга вай кхетаде йиш йолаш Къуръан да, вай кхетаде деза, вай кхетадеш да. Цудухьа Дала йоах: «وما كان الله معذبهم وأنت فيهم». Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, царна Ӏазап дергдац Аз, йоах Дала, хьо царна юкъе волча хана. «وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون». Цар Даьлагара шоаш гешт дехача хана, тоба деча хана, харцо тӀакхеллачо а тоба де, харцо ювцаш лелачо а тоба де, марха ца кхоабаш хӀанзалца лийнначо а марха кхаба, ламаз ца деш лийннар ламазе волавала веза. ХӀана аьлча باب التوبة مفتوح, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Са лакхе кхача лахье, малх бузахьара, малх хьалбалехь Ӏа тоба дой, хьонеи Даллеи юкъе отта хӀама дац. Ӏайха саг вийна вале а тоба де, Ӏайха ширкал даь дале а тоба де, Ӏайха бидӀат даь дале а тоба де, Ӏайха дий хьона дӀаоалаш там беце зина даь дале а тоба де, цкъа тоба де. Нагахьа санна хьа тоба де, хьа Дала хьаькъал дӀакхаьча дале, значит, Далла къахетам баьб хьо. Хийла цхьавола саг хул Дала декъаза ваьккхе, харц мел дола хӀамаш, зулам хьадеш лелаш. ЧӀоагӀа аьле авари е, юкъ лазай цхьа хӀама да цун. А Даьла хьикмат чӀоагӀа да вай ма аллара. Из цо яь йолаш йола авари, из цунна хинна долаш дола зе, е ахчан зе хиннад цунна, из бахьан хул цу саго тоба де. Хьайна хулаш дола хӀамаш, укх дунен чу хьайна хулаш дола хӀамаш, хало яле, фу бахьан долаш хулаш да из? Е хьо дика волаш, хьо чӀоагӀа Далла гарга ваха, хьа Ӏибадат совдаьнна хулаш да из, е хьо Ӏаьсий волаш, хьона Дала еш наказани я из? ДукхагӀдар Дала еш наказани я. Шоана йоагӀаш йола наказани я, йоах Дала. Лаьттара дий хьона хӀама хьадергдацар. Адамаш леладеш хӀама бахьан долаш. Тоба де деза шо дукха дезаш, бусалба нах. Беррига бусалба нах дукха безаш, вай нийсдалаш дика хеташ, яхаш да вай яхар. Дала йоах цхьаькханахьа: «يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله». Ер аяташ раза меттера хьадоагӀаш да ераш, дӀа Къуръан дешача хана Даьла къахетамца цхьацца аята, кхо листок, йиъ листок Ӏа йийшача чӀоагӀа цхьа аята бӀарга тӀа отт. ТӀаккха из тӀа ма эттингехьа, Ӏаламнаха йоах: «العلم صيد والكتابة قيده». Ӏилма Ӏа лоацаш дола хӀама да из, йоах. «والكتابة قيده». Из Ӏилма дӀадехка деза, йоах. Сенца дехка деза? ДӀаяздарца. ХӀана аьлча, моллагӀа хьаькъал долаш хӀама хьахезад хьона, саго оалаш хезад, дӀаязде. Из Ӏа дӀаяздаьр, кхо бутт баьлча, биъ бутт баьлча, хьо тӀавахача цигача улларгда хьона. Цигача иштта цхьацца дӀаяздаь аяташ, Даьла къахетамца, Дала йоах: «يا داود», Дауд пайхамар, «إنا جعلناك خليفة في الأرض». Ва лаьттан тӀа пайхамар ваьв хьо, лаьттан тӀа паччахь ваьв хьо. «فاحكم بين الناس بالحق». Наха юкъе бакъдолаш йолча хӀаман тӀа кхел лелахь. «ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله». Хьай дегӀа безама тӀа ма валахь. Хьаша, Дауд пайхамар варгвац ший дегӀа безама тӀа. Дауд пайхамара да, цун уммата хиннад. Вай пайхамарга хьайоахий: «ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين». Дауд пайхамарга йоах: хьай дегӀа безама хьо тӀехьа вале, йоах, «فيضلك عن سبيل الله». Хьай дегӀо яхари, хьанехк дечо товр де вели, Даьла дина кӀал ма диталахь, йоах. Дала нийсача наькъа тӀа дӀаваккхаргва хьо, юха тӀавоттаргвац хьо цу тӀа. ТӀаккха вай пайхамарга йоах: «ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين». ТӀаккха пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Дала хьаваьча хана денз кийчвеш хьавоагӀаш вола, цо кхоллагӀа Далла тӀа харцо. Цунна да, уммата да. Цхьадола дешаш, оаха ца аьнна долаш дола, цо аьлча, цхьа кӀезига дешаш. Тахан мел дувц? Укх мехка а, кхычахьа а Дала, пайхамара ца аьннар мел дувц? Цхьадола дешаш: «ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين». Оаха чӀоагӀа хьалоацаргвар из, йоах. «ثم لقطعنا منه الوتين». Дег тӀа водаш бола пха хоабе гугар оаха из, йоах. Е цунна гӀо де саг хургвар шух. Даьла къахетам боккха ба, ший къахетам мел болча метте Дала ший Ӏазап дийцад. Цудухьа, бусалба вежарий, «ومن أظلم», йоах цхьаькханахьа. ТӀехьара аят дешаш да вай: «ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون». МалагӀа ва, йоах, цул доккха зулам даьр? «ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه». Хьал ер харцо тӀакхеллар вац. Дала Къуръан чу йоах хьона, Даьла аяташ Ӏа цунна дагадохийтача, Ӏа цунна хьадича, «ثم أعرض عنها», цу тӀера дӀаверзар. «إنا من المجرمين منتقمون». Дала яхар, ца деш болча нахагара, къинош деш бола, Далла Ӏаьса болаш бола, Даьла дин дита болча нахагара, царгара чӀир яха, чӀир эцаргйола да тхо, йоах Дала. ЧӀир эцаргья Дала. أنا ملك. «لمن الملك اليوم», аргда Дала къематдийнахьа. Малув тахан паччахь, малув тахан деррига карадар, малув? «لمن الملك اليوم». ТӀаккха Дала ший жоп лургда: «لله الواحد القهار», сий долаш АллахӀа да паччахьалкхе. ТӀаккха бусалба нах, бакъдар аьлча, сий долаш ба Дала мукъалахь. Бусалба сага сий чӀоагӀа да. ЦӀий чӀоагӀа да. Ну, бусалба наха цар сий хьалъайлургдола хӀама. Йоахараш, боахараш дита-дита. Ай, гаьна Ӏа дӀаювцаш хилча, ваха-вахе, из гаьна малагӀа сорт да хьажа. ЛартӀа лаьтта вӀаштӀехьадаьккхе, кӀоаг баьккхе, хий техе, Ӏа дӀайийна йола гаьна кхалаш дар хьона кораяь, Ӏаш дегӀа цӀогара де цхьатарра хила йиш йий? Даьла, хьаькъал долаш нах. Къамаьл хьадеш вола саг Даьлацара гаргало мел миссел я цун. Дала яхар мел миссел деш ва из. Даьла динах мел миссел дог лазаш ва из. Е дин хьалха оттадеш, ший дина пайда лохаш саг ва из. Къамаьл дер малув хьажа, йоах Ӏаламнаха. Къамаьл дер малув хьеша, цо деш дола къамаьлага хьеша. Нагахьа санна Дала е нах хьакхеллача хана, ханна денз хьа, ахча малагӀа мегаргда а ховш, ахча малагӀа закон мегаргда а ховш. Ӏодоссадаь Къуръан да из. Цул дезагӀа дола жай десса дац Адам пайхамара ханна денз хьа. Цудухьа, бусалба вежарий, вай фу де деза? Къуръан берашка Ӏомадайта деза вай. Дагахьа Ӏомадайта деза. Тафсир Ӏомаде деза. Цун лерхӀам хургболаш, цун сий хургдолаш. Вай тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенашка, Дала мукъалахь, кхеташ бола нах. Ди денгара массаза Дала вайна паргӀато е Дала мукъалахь. Е паргӀато Дала дӀа ма йоаккхийла вайна. Дала ший дина кхетам лолба вайна. Дина тӀа дӀалатта Дала низ кхоачалба вай. ХӀана аьлча, «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», йоах Элчано. Сага дика делаш Дала дина кхетам лу цунна, йоах. Тахан Дала мукъалахь вайна ховш долаш дола хӀама. «واتقوا الله ويعلمكم الله», йоах Дала. Шо Даьлах кхере, Дала Ӏомадаргда шоана. Хьо Даьлах кхере, да, сона-м хац малагӀа де деза, аьле, оал цхьаволча саго. ВаллахӀи, кхера везаш бе саг Даьлах кхере, кӀайдар, Ӏажадар малагӀа да цхьатарра белгалваьча вуск ма вац. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.